No, jälle sa viid mind kuhugi haagisega. see stseen oleks nagu olnud juba ühes episoodis. Karelil on ideed. Käru on autol taga, ML on ette haagitud ja me läheme jälle ühte kohta. Seekord ei pea kaugele kohta sõitma, vaid siin samas lähedal Nõmmel lausa. Et vaatame, mis lollustega me seekord tegeleme siis. Mannergu etapp on just läbi saanud. Värske emotsiooni ja selle momentumi pealt tuleb võtta vastu otsuseid. Kiireid otsuseid. Jah. Eile õhtul rääkisime, täna on juba haagis sabas ja kõned tehtud ja raha on taskus ja ideed ja plaanid on suuremad kui kunagi varem. No vaatame, mis pell see siis on, kuhu me kohe jõuame. Kas see paneme hashtag küsimärgiga uus Mannerg? Võibolla. Et me ei tea ju tegelikult, vaatame, kas ta, me peame testima teda, kas ta on nagu potentsiaalne kandidaat selleks alaks. Jah, aga esialgu teda ei saa testida, sest tal on midagi puudu praegu. Ta on tagamootoriga hetkel. No, esimene emotsioon kohe. I'm a Subaru owner. Enne, kui ma tegin selle tähtsa ostu, ma ikkagi lasin selle autoga Carverticalist läbi, et vaadata, et midagi väga eriskummalist ei ole, aga süvaanalüüsini ma kahjuks ei jõudnud. Ja mis me siit näeme, et me näeme, et on kahjustus, me saame kahjustuse peale vajutada, viskab temaid alla ja näitab, et Eestis 2018-09 on teadmata õnnetus. Noh, ilmselt kui me läheks LKF-i, siis me näeks võib-olla läpsemalt ka, mis seal juhtunud on, aga siin seda täpsustatud ei ole ja remondi kalkulatsiooni ka ei ole, ehk äkki ta on ise süüdi olnud siis milleski, siis ei panda neid kalkulatsioone tavaliselt. Aga mis ma veel siit nägin, oli läbisõit, näite rohkem. Me näeme, et on viimane ülevaatus olnud 2021, läbisõiduga 241 000. Enne seda on kuidagi väga tagasihoidlikult vähe sõidetud. Ta on mitu kord ülevaatusel käinud ühe aasta jooksul, ta korduvas on millegi eest või. Me saame seda ka siit vaadata. Aga läbisõit muidu tundub täitsa siuke õige moodi ja ta on ikka päris varakult Eestisse toodud ka 2011 aastal. Nii, aga vaatame see odumalt, me oleme vaatame siin neid finantsõigused ja asjad. Miks ta on nii palju seal tehnoülevaatusel käinud, kas ta näitab neid asju? Tee alla, siis ta peaks näitamagi neid asju, mis on tehnoülevaatusel olnud. Näed ongi. Ei läbinud tehnilist ülevaatust, ei läbinud tehnilist ülevaatust, ei läbinud tehnilist ülevaatust. Seda ma ei näinud, ma nüüd tagantjärgi filmin seda Carverticali asja. Ja tegelikult me saame siin näha ka, mis siin kirjas on, miks ta ei läbinud seda. Nii et Carverticalist on kasu küll, aga tehke alati seda enne auto ostu, mitte pärast, nagu Karel siin teeb. Ma lihtsalt kiirelt silmadega üle vaatasin, mingit väga red flag ei olnud ja võtsin ta ära. Carverticali sooduskoodi leiab video alt või saab kirjutada sinna lahtrisse Vampire ja siis saate soodustust. Me vaatame nüüd edasi seda huvitavat lugu, mis siin lahti hakkab kooruma. Mootor on pagasnikus, nagu ma ütlesin, oli riiulis, aga me panime pagasnikus seda, et tagamootoriga Subaru on meil. Boxer-mootoriga. On siuksed tehtud üldse või? Porschesid tehakse küll tagamootoriga ja boxereid. Ei no, vaatame, kas ta oleks Mannergu mõõduvõtule mingit pilli või mitte. Et kilovatti on tal natuke vähe, aga ta on see 1.5 mootoriga. 79 kilovattist. Kaalus 1385 vist. Aga ma ei tea, äkki Viljar saab reistuunis natuke chippida ja äkki saab kilovatti kuidagi juurde tekitada, et ta saaks ikkagi konkurentsivõimeliseks pilliks või? Et me peame testima. Enne Legoksi ei tõmba ja puuri sisse ei pane, kui ikkagi mõned testid niisama teeb äkki. Nii et lähme garaaži
ja üllatame teisi ka, sellepärast et me rääkisime, arutasime tagasi tulles autos, et teised kuulsid seda, aga keegi ei tea, et me selle nüüd ära ostsime. Me oma volitseme natuke siin jälle. Nii et vaatame, mis nägu Magnus teeb näiteks. No Magnus, mille vänt Vill on? See või? Jah. See on Justi vänt. See on Justi tulevase noore venna või õe vänt. Tanel rikkus ära kõik, jah? Ütles sulle, mis meil käru peal enne? Natuke spoilis, jah? Kuradi Tanel ei oska siis kuradi suud kinni hoida. Martin saatis selle pildi mingi 4 aega. Ta lõpetab 6 aega töö ja siis ta juba 2 tunniga jõudis ära lobiseda kõik. Ma olen täpselt teada, kui saatsid, jah? Täpselt olid Taneli kõrvale. Ja mu ennustus läks täppi. Mis asi? Et see, et kui te selle saale hädadega võtate, siis tavast teil on vänt kavalda läbi. On, aga odavalt sai. Tahad näha, mis käru peal on siis? Ma pilti nägin, jah? Oma silmaga näha või? Oma silmaga. Tagamootoriga Subarut oled neid? Kuule, ma sai sama hinnaga töötava Villi. Punase välgu. No kõverel natuke. Mis Justist saab? Nüüd hakatakse uuesti küsima, mis Impresast saab. Mul tei korda. Sõitma lähen. Kus Justi on? Justi on põllus. Tuled teed mulle konkurenti või? Teeme challenge'i siis või? No, mu oma sõidab, su oma ei sõida lämme. JDM challenge, Subaru versus Subaru, uus versus vana. Tai, sul on 2 nädalat aega, sul on moraal. 2 nädalat. No ilma 2 nädalaga midagi leian, kalliks läheb võib-olla. 3 days later. Mõned head targad päevad on mööda läinud ja ma ei tea, kas see emotsiooni ost oli nüüd kõige parem plaan. Ei tohi minna emotsiooniga peale ostma asju. Tuleb seetida, võtta 2-3 päeva, siis läheb pea selgeks, siis hakkavad võtted normaalselt tööle. Et ma olen uurinud Subaru mootorite saadavust ja neid probleeme ja siis ma ei teada, miks neid Subaruid väga palju ei ole ja miks neid ei omata või. Suht probleemirikkad asjad. Igal juhul, siin on selle originaalauto vänt Vill, siis see on siin kahjustatud. Siin on pahandus, nagu eriti veel nagu siin selle koha peal. See soon on juba nii jõhker siin, et seda remontida läheb kalliks. Aga vaata, kui väike vänt Vill on. Boksermootoril ikka kuradi junn. Ja keps on ka, siin on saale ringi käinud, ehk ta on juba tegelikult mõõdust väljas. Seda enam siia kokku ei panet. Ehk oleks vaja uut kepsu ja vänta. Saab eraldi kõike, aga kui ma need numbrid kokku lõin, siis see tuleb kasutatud mootori hinnaga juba. Ja lisaks ma pean ta kokku ise panema, aega raiskama. Siia saab ka osta 2-liitrise mootori, nii-öelda sama asja. Mõned andurid vahetid ära, siis peaks saama 2-liitrise teha, 110 kilovatti. Neid mootorid ka väga ei leia. Neid 1.5 ka leiab, aga neid on ka hinnad varieeruvad. Aga siiski päris kiiresti Martin tellis on meil olemas mootor. Ära pakitud ilusti, võtame ta lahti ja me ei hakka teda kohe peale panema, me võtame siit õlipõhja ära, sellepärast et neil on tüüpviga, et need saaled saavadki otsa tänu sellele, et selle autol puudub õlitaseme andur. Ja mis see tähendab? Siin käib 4 liitrit mootorist, sest boksmootorist. Ja need 1.5 on teada tuntud kui natuke õlivõtjad. Ja kui see hakkab väga jõhkralt õli võtma, näiteks 1000 kilomeetri peale liitri, sõidad 2000 kilomeetrit ära, sul on pool normi puudu, kurvis kallutad, jääbki väheks ja tänu sellele vänt Vill sureb ära, saaled ja asjad, õlitust ei ole. Sellepärast nad nahka lähevadki. Ja tegelikult sama probleem valdab ka 350 seti esimese generatsiooni mootoritel, mille pole õli taseme andureid, kui nad õli võtavad. Tõmba see välja. Vaata, kus õli on sees. Tipstik on küll kuradi pikk või lühike, aga jumala kuiv. No eks nad on romulas ikka lasknud välja. Ja see on niisugusest kohast tellitud mootor, et tegelikult me saame, kui me võtame selle õlipõhi ära ja teeme neile pildid ja asjad ja ütleme, et see on nagu pahandus, siis me saame tagastada ja me saame raha tagasi. Nii et võtame ta küljest välja ja emaldame õlipanni. Matit istumise alla pangu. Boksermootor. Mul kokkupuude boksermootoritega puudub. Kohas content. Ja ma soovitan mitte kaduda teile kaugele. Martin teeb teile ka contenti varsti. Me juba teame. Aga kurvime pinget. Ja vaata. Nad märgivad ära ju romulas, et kui sa oled kahne lahti võtnud, siis on näha midagi. No kuule, ma tahan õlipõhja ikkagi ära võtta, ma ei hakka seda peale panema, kui see samasugune on. Sellepärast ega nad ju ise garantiid ei anna otseselt see.
Igal pool on ikka täpid peale tehtud. No igale poole jah. Kui mingi anduri vahetad ära ja saad tagasi, siis on pahandus. Siis saavad aru. Siis ütlevad, et no refund. Take your engine back. Aga no, ma ei tea, kas õli põhja ka on. No vahet ei ole. Lihtsalt mul ei ole mõtet raisata aega, et panna see auto peale ja siis selgub, et see töötab koljadi. Kui ma võtan õli põhja ära, ma veendun, et see on korras. Siis ma tean, et ei ole sellega probleemi. Ja siis on ikka küsimärk, kas ta on ikka täitsa töökorras. Kas klapimajanduse või mingit muud majanduse osakonnas ei oleks pahandust. Et see Romula mootorite värk on loterii. Müüakse ka kvaliteetsemad, aga nende hinnad on kallimad, mis on testitud nii-öelda töötavate autode pealt maha võetud. Mootoritõstukina kasutame seda autotõstukit. Loodame, et teist poolt lihtsalt bussi külgäre tõstavad. Enti shopi bussi külga pärast käe läinud raisk. Pihta saanud, jah? Amasrihm on veel. Mis sa siis katte ära värvid, et ma ei tohi ära võtta seda? No teisel autol on väidetavalt Amasrihm vahetatud ja no räägime selle ka, mis juhtus sellega siis, kui me jõuame sinna auto juurde kunagi. Esimese asjana võiks vaadata, kas mootor ringi käib ja siis Amasrihma tuleks ka vaadata muidugi. Aga enne vaatame ikka õlipunnid ära, küünlad. Tegelikult küünlad saab ka välja võtta ja ära vaadata, kas ta põleb see põli. Oh, õige võti isegi. Ma olen JDM-i vend. Kes see Subaru auto peal ikka küünlaid vahetada tahab, maas on palju lihtsam vahetada. Nii, ekspertiis hakkab tööle siin nüüd. Vaatame, mis küünal ütleb meile. Yes, my friend, ütleb. This is burning oil. See siin on see õli, mis on see paks kiht siin, vaata selle peal. Ja see need täpid siin eriti hästi näha. See on olemas. Seda me nüüd teame, et õli põletab. Nii, küsimus on selles, kas omanik oli nii tark ja vaatas kogu aeg ilusti õli taset ja ta ei ole saalesid lasnud peeneks. Küünub, kas nii ära vahetama. Ma vajan selle auku tagasi praegu, meelest ära jälle. Ma siin teed, see lindas ka piiluda. No mis sa ikka piilud? Alustame tähtsamatest asjadest. Mootor kakane küttis. Ma ei tea, kas me oleme kulda läinud, hõbedad? Nii, vaata võtturisse, mis toimub? Lamp. Ei, see on, vaata, kõrbend õli, vaata. Ja, ma vaatan seal täitsa põhjas, nüüd voolisi sinna peale, vaata. Sätendab. No kerge säteldus ei ole hullu, vaata, tükk ei tohi olla. Aga õlivõtturis ma tükke ei näe. See on nagu hea sain. Parinen. Kakanen, jah. No me näeme siit kepsi asju ka. Äkki me saame, kui me selle plaadi ära võtame, me saame isegi loksutada. Kuule, kas kepsusaale siit saab kontrollida võitu siit alt või? Ja tuleb korralikult pesta, vaata see pori on siia sisse juba kukkunud selle plaadi peale. Vaat sinna alla. Ja, ei, see tuleb nagu nii ära pesta, aga me lihtsalt alusin inspekteerime, jah. Anname talle natukene vedelamad materjali, tead, kuidas seda pannitakse seda kulda samamoodi. Segad, loksutad, siis see õli. Rasked jupid jäävad põhja. Rasked jupid jäävad põhja nagu kullakaevamisteooriana. Ja siis võtame siit selle vedeloosa ära nii-öelda. Natuke nõrgub. Ja, mingi jupp on selle. No ikka on mingi tükk, jah. 2 tükki on mõne. Väiksed tükid on ikkagi. See on küll saaletükk, jah? No jah, see võib mis iganes tükk olla, aga midagi ta on. Aga teisel võib palju hullem muidugi, teine põhi. See ei ole nagu kõige hullem. Ja selles mõttes siin peab ju vänt on ilmselt korras ja kui tahad, et saaled veel eraldi ära vahetada. No jah, aga selle jaoks, et kuradi raamsaalesid vahetada on vaja mootor laiali võtta. Kepsusaalesid äkki saab vahetada niisama. Ma vaatan, mis Google ütleb. Probleem on vist ikkagi pigem kepsu omades, ma arvan, kui raamides. Sellepärast, kui sa siin vaatad ka,
raamid on korras kõik, enne läks keps ära, sellepärast et keps saab selle esimese nagu paugu ja litaka. Ta käib ringi, et raami siin vända keskel on nagu õli ikkagi üldjoontes olemas. Oleme teinud konservi lahti, et me oleme ka ostnud endale siukse asja, millega saab siis tegelikult on see toru läbi lõikamiseks mõeldud, siis Martin leidis. Summuti torused sellega lõigata. Aga tegelikult on vaata hea filtrid lahti teha, et me aeg-ajalt teeme oma sportautodel ka. Ja siis sa saad vaadata siia riidekiudude sisse ja see annab tegelikult kõige parema ülevaate. Kas siin on pahandus või ei ole, nii et vaatame. Raske filmida seda asja. Raske filmida, jah. Oma silm on kuningas, oma silm näeb paremini kui kaamera silm neid asja. Me ju enda autodel vahetame ju oli kuu peagu. Ja ikka on vaata, natukene. Ei no ma ütle, midagi hullu ei ole. Paneme head kulfi õli siia sisse ja see mootor laulab nagu Antsu viiuli jälle. Ma arvan, et peseme sellest kakast puhtalt nii palju kui malt saame kõik. Ja paneme ta peale ja mis siin ikka. Few moments later. Puhkepaus, pikutad või? Mitte selili ei ole ma auto all, vaid külili ma olen mootori kõrval. Teeme uue laulu. Käisin internetis kolamas, vaatasin, mis Subariku mehed teevad ja mis teha annab. Kas saab saale sellest? Kas meil on mingi lind toas? Ma ei tea, ma kuulsin ka. Ongi või? Ongi. No sa vana saatanas, kus sa siia said jälle? Täitsa lõpp, koduloo. See situb kõik autod täis. Süüa ei tohi anda talle, siis pole midagi pasandada. Ja kui nälg tuleb, äkki läheb minema ise. Ja ta asi lennutuppa? Ma ei tea, kust see tuli. No nüüd saame 3 päeva linna jahtida jälle. Meil tibud toas. Igal juhul vaatasin, et tegelikult saab siis võtta ära siit 3 seda. 4-3 saalet saab kätte. Võtsime ühe ära, näete, täitsa ilus. Väiksed täpid on, aga see on täitsa okei. Aga jumala seksikas näeb välja. Ja ma ikkagi kontrollin siis 3 tükki ära nii palju, kui ma saan. Nii et lähme järgmiste juurde. Lihtsalt hästi tülikas töö on seda siit kätte saada ja tagasi panna. The next day. Käes on üllatusaeg. Üllatused teinud Karel seekord, et Martin. Ja me ei ole ML-i roolis, vaid me oleme MT Shopi Iveco roolis. Ja mina ei tea, ma ei peaks üldse midagi rääkima. Martin, räägi ise oma sigadustest. Karel ostis Subaru. ML-iga käisime järel, oli hea pilve. Ma pole seda Subaru isegi istunud. Siis läks 2 päeva mööda vist või? Midagi taolist. See oli esmaspäev, 1 päev läks mööda. Teisipäeval oli Soome oksjon ja ma seal brausisin hommikul midagi. Ja siis vaatasin, et oba, samasugune Subaru, aga 2-liitrine ja taga kerge pauga. Davai, ma pakun. Teeme mingit pullina. Teeme pulli. Ja selle sain kätte. Okei, äge on ja. Panid telefoni tasku. Jah, panin telefoni. Ei, ma ei teagi, mis ma tegin. Hommikul midagi majandasin. Ja panin telefoni enam laua peale või kuhugi ja siis teine hetk võtsin kätte, aga see oksjoni veeb oli lahti veel ja klahvi lukku avades ma vajutasin piid-nuppu ja nüüd tähendab, et ma ostsin ühe auto veel. Sa ostsid 2 autot, ühe tahtlikult meelte segaduses ühe Subaru. Nüüd me oleme natuke Subarute kohta uurinud. Noh, nii ja naa, on ju. Vähemalt pildi järgi käib. Käib ja see on vähe popima mootoriga. Ja teine on siis joppus, et BMW oli odav või? Punane BMW, hea, et mingisugune, ma ei tea, Opel Astra ei olnud. Või oleks olnud mingi korredi Lamborghini 50 tonni maksnud. Ma ei tea, jah. Jah, kohe lähme nüüd siis Alpisse. Autod juba ootavad seal, meil on Aagis taga. Ja vaatame siis, mis päriselu räägib. Noh, rikas 2 auto omanik. Palun. Mul on autosid oma jagu. Palju sul on autosid nüüd? Oled kokku lugenud või? Ei ole. Ei ole. Sul ei mingi tägedad välja. Subarumees, ütle, kuidas lahti käib. Kuidas lahti käib? Ma ei tea, mul oli kapott lahti. Ongi engine start stop siin. On või? Sul on kiilest pill või? Kas mul on ka või? Kuule, sul on karbonist käigukangi nupp või? Me saame oma Subaruid võrrelda, kellel on pikem ja kõvem. Sul on tagasilu. Jah, pauku ka või? Ai, kuule nästi on ikka ju. Natuke on ikka paha ei ole või? Jääraja pill.
Läheb Põlvasse või? Remonti või? Oota, need las ma mõtlen jälle asjadele. Pildid jah, ilusamad. Palju õnne autoomanik. Palju õnne. Ja Pemmil on vist toas kuskil. okei. Super. Pane siis see peale, ma üritan aru saada, kuidas see käib. Pane see peale. Kurat, meie tööjuhataja ostab siin autost kokku. Nii. Kus summa töötab või? Kepsukolinat ei ole või? Ei ole. Vaata, ma laen täis ka selle, paneme järgmise ka käima. Ma näen, kuidas see mootor seal vahel peab olema nüüd. Sellepärast ma otsin. No sellepärast ostidki ainult. Võite, kas meie käru jääb ette või jääb? Keegi tagurdab seal. Pärast on retkamehed purjad või? Nii väike käru. See arugi või? No nii, proovi. Ma tuled kust? Toosutad Subaru täis. Aagupillid. Pööret viskab. Ei, ma ise viskasin, siis ta, vaata, need kõneks ei löödud piisavalt. Nad on nii tühid. Augupillid või? Õlitasemid ka vaatad nüüd. Ei, vaata, sellel on andur sees. Aga Subarul ei ole kui. On nagu teine tunne ka bokseriga. Vaid teha, see mootor on naljakalt häält. Aga mingi võrri mootor oleks. Mul on ikka kiiles pild raisk. Ma ei oskanudki seda arvata. Näed, uks läks lõppu. Et Xenonid olid ka? Xenonid jah. JR-i väljad, need maksavad juba siuke 4 sott jooks. Hakkab juba varuosadeks müüma. Kuule, mul oleks mootorit vaja, palju mootor maksab? Siin on vaata laiendid peal. On jah? Küljekarbil, taga ja ees ka lipid. Palju mootor maksab? 2 tonni. Banderas on selja taga. On nõrg raisk. Teeks mingid pränkid alla. Jah. Ka punane pill, mul ka. No sõidame punase ilustusega koju või? Võid sõita või? Ei, me sõidame, me tuleme teise tiiruga Aagisega. Okei, las ta käib natuke aega. Et käib jah? Mis see pill on? Kuidas lõhn sees on? Lõhn on ikkagi rõve, siuke toores, suitsupakid vedelevad ja... 253, ei 259. Püsikaga. Pole ära uppunud nagu üks, mis ma siit tõin. Kus oli, siin oli suur lomp igal pool. Kuule, sul tuli selle mootoriga neid matte, vaata, mul ei ole matte. Saab. Kuule, aga lähen minemas. Time is money, vaata. Palgitakse kinni ka. Näita varast. Mootor just käis, praegu ei saa varast uskuda. Otsa peal täpik oli. Kõik Subarud võtavad õli. Nuta või naerad. Jah, aga muidu tundub ju siit poolt suht värske pilne. Põhjalt ilmselt ei tundu nii värske. Vähemalt sealt tagant tundus siuke. Keegi uued piduriklaksid pannud ette. Isegi kettad või? Vaata, mul pole Subarus istunud. Ma olen istunud Subarus, vaata. Mulle meeldib see tunne või? Kuidas siin istuda on siis? Üks imelik jolka oli, mida ma nägin. High, low, see on, siit saab panna selle. Range'i peal, siduri pead alla panema. Aga see on mingid rekasid välja tõmmata. Ma ei tea, istus on see nagu. Carbon fiber. Mis see on? Sigareti süüti. Tal on vist plokisoojendusega tehva, aga seal teisel on see ventiga, mis toas on. Voolohoid, sul on Sparko pedaalit. Sparko. Vaata, palju kaalub ka või? Vaata, palju kaalub muidugi, kas saab mannerguks või? Kas see läheks mannergust läbi või? See oleks päris äge, kuule, siin on cruise control'i nupud ja mul ka neid ei olnud kõik. Ja oli kiilessi, jah? Kaks võtt. Ega nendel vist väga varustust ei olegi või? Käetugi isegi. Käetoes on ka veel üks auksi ja isegi 12 volt see. Punased tabloo tuled, ahah, hea teada. Saad varsti endamas kestada. Mitu Subarut sul on olnud peale Justi? See on teine. Teine Subaru ja sa oled Justiga sõitnud? Justiga sai ikka natuke sõitud siin. Kodus käidud ja väga palju sõitnud, vaata, mõni proovinumbritega sõitsin ikka. JDM padid.
ja siis see kolmas, see õnnetus ka seal peal maja ees BMW. Mina see BMW sõitis jumala okeilt ja jumala okei on kõik. Treilaga tõime, aga sõitis okeilt ja? Ei, ma siin maja ümber. Läheb soojaks ilusti, istme soojendused, jutud, kõik asjad. Mulle nagu ei jäänud nagu silma küll midagi, et seal katki oleks. Aga mis te listinguga ta üleval oli? Tagaluuk ei avane, seal on see juhtmistik, luugi juhtmistik tuleb remontida. Aga siin on ka huvitav, vaata. Taga on toon, aga siin ei ole. Keegi on mingid nahka teinud juba. Luugi ära vahetanud. Näed, siin on. Siin all ka midagi on. Tagapäratast 4-veolist. Arheoloogia. Soome muld. Innus. Tagapäratas on isegi. Subaru. Tühi kott. Ei seisa püsti. Siit on näe välja. No natuke hästi pomp on, aga samas ei ole ka midagi hullu. Winterbeateriks kärab küll. Winterbeateriks pole midagi hullu. Selle käis kohe sõita juba. Äkki meie Subarute seiklused saavad varem otsa, kui me ise arvame. No aga rahvas, mis rahvas ütleb? Mis me peaks nende Subarutega nüüd tegema? Sellepärast, et Kareli esialgne plaan sellest sinisest mannerti teha. No sinist me ei olegi lähemalt vaadanud. Ma ei tea, vaatame kunagi järgmises episoodis. Et see manner, kui idee ei ole hea, et see kilovati kaalusuhe on isegi kehvem kui meie eelmisel Volkswagen Polol. Kui see auto nüüd kaalub piisavalt, et ta 110 kilovatiga lõhki ei lähe, siis saaks selle tegelikult mannerguks teha. Siis peaks kilovati see suhe päris hea olema. Aga kas see Boxer mootor on nagu kõige parem variant nüüd 8 tundi kestussõiduks? Kuigi rallisid hästi sõidetakse. Paneme sinna õlijahuti vahele ja lisaredika. Kuule, JDM-i mehed, Subaru mehed, kes te olete siin Boxeri mehed, andke teada, kas selle mootori saab niimoodi kestma, et kui sa õlijahutused asjad paned, et see on kestmise oma, selle plakke. Ei ole 7-kohaline. Et kui teha nagu korralik mootor või kas see mootori surm ikkagi on ainult tänu sellele, et õli ei ole ja tegelikult on ta hea mootor, me ei tea. Aga nüüd Google'ist hakkad vaatama, siis kõik vahetavad saalesid. No, jah. Nii et Kareli mootor on siin, Romula mootor, mida ma olen näppinud, siin asjad läksid pessu, paar tihendit alla, saan seda kokku hakata panema ja Martin siis sellepärast ostiski nii väidetavalt, et oleks mille pealt copycatida. Jah, saad täpselt vaadata, kus mida käib. Võt, sellised põnevad seiklused siinpool sood seekord, Karel ja Martin tegelevad lollustega. Andke teada, kas teile meeldib või meeldib, pange kõik kommentaarid alla kirja. Drifti aega vaata sai läbi, nüüd meil on nagu noored mehed, kuradi ei oska veri vemmeldab, ei oska midagi ära teha. Midagi ära teha, jah. No võt, pange like, subscribe, kommenteerige ja näete kindlasti, mis siin veel tulema hakkab.